Bwswk family BJP kana rok. Koromsora mondol, o mondolni Kokilmoni para, omo 7 number booth. Oro tini besirbhag Motha ar CPM ni 47 family ni 142 jon voter chini party o jogdan rikha. O jogdan onusthan no rwgwino tini oro chwng kaisa chikonsa sobha bo khaikha, borokno lamsogwi nana. Sir, Tiprasa kwbangma je Tiprasa dopha eba Tiprasa thansa hinwi sai tongnai rokno, tabuk je aswk Tiprasa kwbang salbrum no joining ri tongo nini bisingtwi, obo hai nugwi tongo, borokno tamo kok sana muchung, jara Tiprasa thansa, Greater Tipraland hinwi sai tongnai rokno. Nogo jokhon mairung kwrwi, obab, aphuru family members ni bisingo thansa tongmaya. Chini Tiprasa rokni tabuk hamkrai dorkar. Bohogo mai dorkar, nok dorkar, songnani gas dorkar, chini current dorkar, chwrai rokni porina bagwi, sasthoni bagwi Ayushman Bharat dorkar, Mukhyamantri Jana Arogya Smart Card dorkar, twi dorkar, ebong lama dorkar, telephone dorkar. O je tower, lama, twi, hor, mairung, abono jodi bebostha khai hinkhe ekmatro manoniyo Pradhan Mantri Narendra Modi. Je Modi tini biswabasini mon joy khlaikha. 81 koti borokno ration mangna 3 bosor, phainai sal 5 bosor. To kaje o je samung khaimani, Tripura haste soho pura Bharat ni je hamkrai samung khai tongo bo, abono hamjagwi jara ek somoyo chwng Tiprasa rok thansa wnglai sinai, chwng Greater Tipraland na sinai. A jaga borok 3 bosor nukha ADC o, je 3 bosor ni 3 kg mairung magna chari liya. Taile bohok mai kwrwi, abono mai rikha sabo Narendra Modi. O ha Tiprasani no ha. Chwng haino hai oro san tongkha chwng greater phu. Ari chini jeta tongo, abo joto chini abar bo greater chwng. Tabuk chini gonotantrik odhikar nango. To aboni bagwi no oro jara tongnai, tini jara phainai, borok nukha ekmatro BJP chini banchi tongnani hinkhe jeta dorkar abo rinai sorkar. Sabka saath, sabka bikas, oro Tiprasa bo tongo, wansa, Manipurisa, na Buddho, Hindu, Muslim, Christian chwng basai khe. To sabka saath, sabka biswas tabuk tamo, jotoni biswas hinkhe, yes, Narendra Modi no khaimano, Modi hai to mumkin hai, o kokno biswas khaikha chini borok tabuk. Ar chwng tabuk sabka prayas, abo bo thansa kokno. Chwng Bharatbasi 140 koti borok prayas, chesta, chaitok kha hinkhe o Bharat unnoti wngnai, develop wngnai. O Bharat develop khainani hinkhe Tiprasani hamkrai bo khainani nango. Aboni bagwi chini sarkar hamkrai ri tongo, samung tang tongo. Hai khe no chwng Bharat develop ni sathe sathe chwng nijeno bo develop khainai. O kok uansukmungno uansugwi Bharatiya Janata Party jogdan.